Ndeewo. Hey guys, welcome back to my channel. My name is Onyi, and in this video we're going to learn Valentine phrases in Igbo language. You know, Valentine is fast approaching, fast. Like it's approaching like what, I don't know. And today is February 8th, right? So I've decided to do some Valentine phrases so you can use for your loved ones in this season, okay? I hope you will enjoy this video. Welcome back to Igbo channel. So it's all about love, right? And our channel is Igbo. Of course, you love Igbo, right? Don't you love Igbo? So you're welcome. So let's begin. Ka anyị bido. Love simply means ịhụnanya. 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 Now, when we want to answer it as a name, our female Igbo ladies here do be ịhụnanya, not ịhụnanya. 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 Love. Ahụrụ m gị n'anya. Ahụrụ m gị n'anya. I love you. Ahụrụ m gị n'anya. Now, in response to ahụrụ m gị n'anya, you say ahụkwara m gị n'anya. Ahụkwara m gị n'anya. I love you too. Ahụkwara m gị n'anya. Ị hụrụ m n'anya. Ị hụrụ m n'anya. Do you love me? Ị hụrụ m n'anya. Ọ hụrụ ya n'anya. Ọ hụrụ ya n'anya. He loved her or she loved him. So it's either or ya. No distinction, right? You can use or for he or for she. You can use ya for he or for she. Ọ hụrụ ya n'anya. Nye m ohere ka m hụ gị n'anya. Nye m ohere ka m hụ gị n'anya. Give me the chance to love you. Ị hụrụ ya n'anya. Ị hụrụ ya n'anya. Do you love him or do you love her? Ahụrụ m ya n'anya. Ahụrụ m ya n'anya. Yes, I love him, or yes, I love her. Mba, ahụghị m ya n'anya. Mba, ahụghị m ya n'anya. Maka gịnị ka iji hụ m n'anya? Maka gịnị ka iji hụ m n'anya? Why do you love me? Maka gịnị ka iji hụ m n'anya? Ịmakazi. Ịmakazi. You look so fine. Ịmakazi. Gịnị ka ị chọrọ? Gịnị ka ị chọrọ? What do you want? Gịnị ka ị chọrọ ka m mere gị? Gịnị ka ị chọrọ ka m mere gị? What do you want me to do for you? Ọ chọrọ gị. Ọ chọrọ gị. He wants you or she wants you. Ọ chọrọ gị. Anya gị na-eme m. Anya gị na-eme m. I miss you. Ka anyị pụ. Ka anyị pụ. Let's go. Ịdị m n'obi. Ịdị m n'obi.
You are in my heart. Ibugom. Ibugom simply means you've killed me. Well, literally, this ibugom, like you're trying to express how you feel for someone, right? You're trying to let her know how sweet she is, or how lovely he is. You'd be like, ibugom. Like, I can't do without you. Ibugom. You are too sweet. Oh my God. Ibugom. Stuff like that. Not the other way around. We're talking about Valentine phrases, right? So, ibugom. You are too sweet. Isobugom. Isobugom. Isobugom also means like you are too sweet. You don't sweet me die. Like isobugom. You understand? Isobugom. So, but sometimes you can hear itobugom. Itobugom. Ndeewo. Ndeewo. You are wonderful, or you are too much. Bie mama. Bie mama. Give me a hug. Bianso. Bianso. Come close. Bianso. O nwere ihe m chọrọ ịgwa gị. O nwere ihe m chọrọ ịgwa gị. There is something I want to tell you. O nwere ihe m chọrọ ịgwa gị. Ahụrụ m gị n'anya rinne. Ahụrụ m gị n'anya rinne. I love you so much. Lee m anya n'anya. Lee m anya n'anya. Look at me in the eyes. Lee m anya n'anya. Hey, oh my God, Igbo is very sweet. I swear to God. Lee m anya n'anya. Look at me in the eyes, like right deep inside my eyes, right deep into my eyes. Lee m anya n'anya. Achọrọ m gị. Achọrọ m gị. I want you. Achọrọ m gị. Ịdị m mma. Ịdị m mma. You are good for me. Ahapụna m. Ahapụna m. Do not leave me. Ahapụna m. Ịhapụ m, obi ga-agbawa m. Ịhapụ m, obi ga-agbawa m. If you leave me, my heart will be broken. Ịhapụ m, obi ga-agbawa m. Ị na-agbawa m obi. Ị na-agbawa m obi. You are breaking my heart. Ị na-agbawa m obi. Or please, agbawana anybody obi. Biko, do not break anybody's heart this season, please. Ka m chee ya eche. Ka m chee ya eche. Let me think about it. Ka m chee ya eche. Nsogbu adịghị. Nsogbu adịghị. There is no problem, or simply no problem. Nsogbu adịghị. Ngwanụ, ka emesịa. All right. Goodbye.
That brings us to the end of this video. If you enjoy it, if you like it, don't forget to click the like button, give it a huge thumbs up, and subscribe to join the community. Subscribe to confirm your membership in Igbo Kingdom, in Ahurum Igbo Nanya channel. Of course, keep loving this channel, keep loving Igbo, and keep sharing Ahurum Igbo Nanya channel, which is our channel, of course. So guys, take care of yourself. Ahurum Ginanya. Chukwu gozie gi. Daalu rinne for sharing my videos, okay? Thank you so much. If you also need romantic sweet names for men and women, don't forget to watch them. The link will be in the description box. Yes, find it there and learn sweet names, lovely sweet names for men and women, so you can call him or her. All right, this Valentine should be special. You should always be special. Yes. Ngwana, take care of yourself. Bwadanya. Hemesiano. Nyemunsusu.